ntawd hnub no es kuv me yuav pais pab niam dab laug pais them teb pub tim teb. Peb txoj kev no mas phem phem heev, caij tsheb thiaj li tau, tsheb loj ces mus tsis tau li. Pais, nrog peb pais. Li ntawd na, los peb sib coj pais na, hnub no ces yuav mus pab tus nyab thiab tus dab laug nkawd them teb na. Peb txoj kev no ces phem heev li os, lub caij no ces mus tsheb loj mus ces mus tsis laib na, yuav tsum caij tsheb cav xwb na. Ntawm no ces nws zoo li no xwb os, tab sis mas yog hais tias pais kiag lawm no ces puag nram hav nram qhov kuv tus me tub pais nrad ces txoj kev phem phem heev li na. Ntuj los nag kiag xwb ces caij tsheb cav kiag los twb los mus tsis taus thiab os, thaum mus es kuj tsis luaj twg tab sis thaum los es nce toj rov qab los ces. Hnub no ces wb ob niam tub tuaj pab tus nyab thiab tus nus nkawd them teb na. Wb nquag nquag ces wb tuaj ces lawv twb tuaj them lawm. Tag nrho phab no rau pem tod yog nkawd li na. Tab sis nkawd twb them tag los wb nquag ces wb twb tsis tau tuaj nrog lawv them li ces tshuav kab no rau puag nrad xwb na. Ces hnub no peb rau siab them seb puas tas no. Ob niag puas sab neb thiab os? Sab ces haus Pepsi os. Cov teb tsis kub li na, nws tsuas yog tias chaws kiag ib lwm tshab plaws xwb na. Tuaj txog daim teb no mas kho siab zim xwb os. Thaj pem tim nej pom no na yog ib tug dab laug li na, yog kuv niam tus nus li na. Thaj tim no lawv twb them tag, thaj tim no yog hav zoov laus ces lawv hlawv ces kuj kub zoo heev li. Nws ho tsis zoo li thaj no yom. Thaj no ces nws ho yog hav quav poj ces mam rov qab tuaj ua cov qub dua xwb na. Ces nws chaws ib lwm xwb ces tsis kub li ces tuaj them mas sab sab tas zog. Them tas ces los mus hlawv pawg li no na. Tshuav pem nram qab teb. Tshuav tag nrho pem nram qab teb na. Tshuav no pem nrad, nyuam qhuav them txog pem nrad na. Tshuav tag nrho pem nram qab teb os. Noj su tag tseem rov qab them ntxiv mas thiaj tas na. Sab kawg li. Suab pom kawg. Ces pas tau ua niab xwb na. Tam sim no na, peb them teb tav su ces tshaib tshaib plab ces los noj su. Tuav ib thooj mov txua, tuav ib thooj mov nplaum, noj ib diav mov txua. Ntxim qab tas tas li. Peb tuaj noj nruab liaj nruab teb mas tuaj noj zaub xyaw nqaij qaib. Ntxim qab tiag tiag li na. Hnub no muaj ib tug Thaib tuaj nrog peb them teb. Tuaj peb noj mov na, peb ces peb noj mov tas ces peb rov qab mus them teb dua. Nrog peb noj mov na. Tam sim no ces peb noj su tas lawm ces peb los noj qaub na, nrog peb noj qaub no txiv mab mab twb siav siav lawm thiab. Tus tom no ces tus no ces nws tsis muaj kaus hniav na, ces nws noj ces nws xuas riam xuas txuas phua no mam noj. Nws lam ib los dawb paug tab sis hniav pob tsaig. Nws lam lub ntxhi tab sis ib chim nws txhuam hniav ces nws hle kiag nws lo hniav. Tus lam no ces nws khav khoob tias nws yeej tsis tau ib qho nqaij noj. Hnub no ces lawv dau nqaij rau nws noj ces lawv tias kom nws noj kom tiag tiag kom tsim nyog qhov nws khav khoob. Noj qaub mas ntxim qab tiag tiag li na, nrog peb noj qaub. Nej noj qab los qaub? Noj mov noj zaub noj hu puas tau, noj qaub noj mov noj zaub. Tag nrho lub vas hav ntawm me nyuam nyob no ces yeej tsis kub qhov li cas na. Cov pom dab paug no ces yog them li them xwb na. Yog tsis them ces yeej tsis zoo li na. Tag nrho pob no rau pem no yeej yog them nkaus xwb li. No na, lub luag teb nyob rau pem hav zoov pem lawm. Los mus tag nrho rau pem no. Ntawm teb ces them sab tiag tiag li na. Tus nyab nkawd twb tuaj them tau tsib hnub na, hnub no yog hnub thib rau. Cov kab quaj zig qees ces tab tom plhis pov pawg lug no na. No ces nws cov plhaub xwb na. Nws plhis ces cov plhaub nyob pawg lug li no xwb. Ub, kom tau peb txhom tuaj co ntau. Tom tej no ces yeej muaj pawg lug no na. Nyob rau hauv cov pob ntoo, nws dai pob ntoo li no. No na, them tas qhov no na. No peb them ib hnub ces tag puag nrad. Ces tshuav qhov ntawm no los rau pem no, tshuav lub pawg pem no xwb na. Ces them tag lawm ces npaj pais tsev. Pais so li ib hnub tej ces tuaj txhos ncej laj kab tej thiab na. Ab koob yam ntag. Saib kav liam me ntxhais. Teb tsis kub li na, peb cov teb ces zoo li no xwb na, kaus li kaus xwb. Nrog Koob tais ntaub mas. Sab tiag tiag li na. Ntawm koj thuv los? Puas rog? Rog rog ib pliag peb nqa qhov ntsia tawm no tsev. Nyob muaj ib tsob niag thuv ua tshuaj thiab. Ab no, koj tuaj them teb hnub puas sab koj? Hnub no koj tuaj khwv khwv thiab ib hnub ua teb mas yog. Peb hlawv ob lub pawg no ces tag ces peb npaj pais tsev lawm xwb. Es tag kis no peb tuaj twb muaj ib pab niag pw tim dab txhib zeb teb tim ne los? Muaj ib niag heev liab txaij pliag lawm. Tuag tsov tuag plis xwb, puag nram qab teb mas tseem tshuav ib tug maum tsov loj loj puag nrad. Sab kawg li na. Tsam no ces hlawv tas ces peb yuav npaj mus tsev lawm xwb thiab na. Yeej tsis kub li. Hnub no tuaj nrog dab laug nkawd ib hnub tab sis sab tiag tiag yeej pab tsis tau nkawd dab tsi li thiab. Them tau ib nyuag kab xwb. Tus ne dab laug tuaj kom koj mus nrog ab koob tais ntaub sav koj tsis noj qaub na. Ua, phob laug txiaj tsis ua yog phob laug txiaj yuav mus noj ncauj. Teb ntau ntau ces ua ib kaum qhov ib kaum qhov. Hnub no ces peb them tag nrho phab no rau pab nrad. Los rau pab tom ntug tom no. Ob tug no noj ncauj, ob tug no na. Tsis pom khav na. Txog hlawv teb ces muaj pas tawm ces ua iab oo xwb na, pom tsis tseeb li no. Tag nrho qhov no pab tod tib si. Tom no tsis kub ces rov qab los kheej cov pawg ntawd them hlawv dua. Tam no ces peb them teb tag ces peb npaj los mus tsev na. Ua tso, koob nqa los na. Aib, koj mus caij phob laug nkawd tsheb tso. Puas sab me ntxhais, tuaj tau peb hnub no. Nrhiav dej, nrhiav dej, tsis tau dej haus, tseem mus nrhiav dej nyoos los haus thiab. Puas sab? Sab los? Hnub no koj tuaj khiav nce pob ntoo sab puas yog? Koj yuav maj los? Ne, nej cov no kuv twb ib, nej tseem rov qab los muab kuv cov hauv paus tsawb coj los ib tas thiab. Tsis pom kev lawm. Cov no cov ncej laj kab, tab sis tsis txaus na, ntshe tsam laib phua ncej laj kab ntxiv. Tas ces ib hnub ces mam rov qab tuaj ua laj kab na, sab heev. Tab sis seb leej twg nrog wb os. Puas muaj neeg nrog wb os? Npaj pais tsev na.